se snima ovo, ustajem svako jutro u 4 sata. Prvo što radim, popijem flaš od litru i pol vodi, zatim idem na trčanje, najmanje 20 do 30 km. Poslije toga vraćam se kući, odradim još vježbe snage, sat vremena, e, žena mi napravi dorčak, Dočkujem, imam svoje dvije firme, radim još kod privatnika, idem kod privatnika, radim 10 sati dnevno, tamo na pauzi dok sam rešavam papire za svoju firmu, jednu poslije e, posla idem kod ljubavnice, kod nje obavim sve što imam, ručamo, sve to kad završim sa njom idem u teretanu, vježbam u teretani, još neka 3 sata poslije teretane idem kod curi, izvedem curu na kafu, na večeru, lagano sve. E, normalno ja sve plaćam jer sam pun kao brud, imam para, ne može krava se žvakat, e, jer radim najmanje 18 sati dnevno, ono spavam samo 3-4 sata, kad završim sa curom idem kuć žene, e, večeram još i kod nje, odradim još vježbe, treniram još nekih sati po dva prije spavanja, provjerim mailove, završim sve tu, kažem ljudi pun sam krog brod i svako može uspjeti jer sve je lako kad se laži.